Je m'appelle Madame Odette, donc moi je fais la couture. Ça fait 20 ans que je fais la couture, donc c'est ça que je fais, je vis dans ça. J'ai dit à maman, je veux faire la couture. La couture, ça me plaît. Quand je vois la dame pédale, ça me plaît beaucoup. Il faut que tu fasses tout pour être heureux. Vraiment, je suis heureux. Maintenant là, je suis heureux. Je n'ai pas étudié comme il le faut, mais j'ai aidé mes enfants à étudier. C'est leur avenir demain. Mon rêve, je veux que tous mes enfants, ils sont maintenant 8, 6 pour moi et les 2 orphelins que j'ai ajoutés. Je veux qu'ils soient des enfants bien demain. Pour nous les femmes, il faut que tu apprennes quelque chose et puis si tu apprends le métier, ça t'aide beaucoup. Moi, je vois vraiment ça, c'est bon. Tout ce que tu fais comme métier, ça ne te trompe pas. Mon rêve est en train de réaliser, un peu.